ผมอยู่ที่โตเกียวดิสนีย์แลนด์ครับกำลังนั่งเครื่องเล่นช่างบินอยู่น่ารักมากเลยพอขึ้นแล้วนี่สนุกจริงๆครับเหมือนกำลังลอยอยู่บนฟ้าเลยวิวรอบๆก็สวยเห็นปราสาทเต็มตาเลยเครื่องเล่นนี้สนุกมากครับ Haunted Mansion ของโตเกียวดิสนีย์แลนด์ที่นี่บรรยากาศดีจริงๆเหมือนหลุดเข้ามาอยู่ในหนังผีเก่าๆเลยครับแต่สนุกมากไม่ได้น่ากลัวเกินไปดูสิครับมีผีมานั่งข้างผมด้วยสุดยอดจริง Tokyo Disneyland, just wandering through the World Bazaar right now. It's like a Victorian street under this huge glass roof. Feels amazing. The windows are full of sweets, and I couldn't resist picking up a roasted green tea latte. Look at that ceiling, so much. Adventureland here at Tokyo Disneyland, and the vibe is so laid back. You can hear the drums in the distance, smell the barbecue. It's great. Picked up a green tea soda, perfect for the weather. Over there, the jungle. And now, just stepping into World Bazaar, the vibe is so good here. Soft light coming through the glass roof, people everywhere, and it smells like caramel popcorn. Couldn't resist grabbing some. Crunchy, a little sweet, perfect while I wander. Just taking it slow. One is now boarding. Please remain behind the safety line. All passengers secure. Stand by for launch. 3, 2, 1. Punch it. Hyperdrive engaged. Welcome to Lightspeed, travelers. Please gather your belongings as you exit. Cartoon spin. Look at that taxi up there. I'm in my own little cab now, ready to spin. Whoa, the colors in here are wild. Here comes a turn. Hang on, barrels will dip on the left. This alley looks like trouble. Ha! Where's Cartoon spin? Look at that taxi up there. I'm in my own little cab now, ready to spin. Whoa, the colors in here are wild. Here comes a turn. Hang on, barrels will dip on the left. This alley looks like trouble. Ha! Where's Castle Carousel ดิสนีย์แลนด์ครับกำลังเข้ามาที่เครื่องเล่น Cinderella's Fairy Tale Hall ข้างในตกแต่งสวยมากเลยมีภาพวาดกับของให้เล่นเต็มไปหมดลองดูอันนี้นะครับแค่แตะเบาๆก็เปลี่ยน เล่นนี้สนุกมากครับ Haunted Mansion ของโตเกียวดิสนีย์แลนด์ที่นี่บรรยากาศดีจริงๆเหมือนหลุดเข้ามาอยู่ในหนังผีเก่าๆเลยครับแต่สนุกมากไม่ได้น่ากลัวเกินไปดูสิครับมีผีมานั่งข้างผมด้วยสุดยอดจริง โตเกียวดิสนีย์แลนด์กำลังนั่งเครื่องเล่นช่างบินครับเครื่องเล่นนี้สนุกมากๆเลยครับ So colorful in here. Look at the water. It's glowing. The figures move perfectly with the music. Every corner has a different tune, yet it fits together. Here comes the goodbye part. What a trip. โตเกียวดิสนีย์แลนด์ครับกำลังนั่งเครื่องเล่นช่างบินอยู่น่ารักมากเลยพอขึ้นแล้วนี่สนุกจริงๆครับเหมือนกำลังลอยอยู่บนฟ้าเลยวิวรอบๆก็สวยเห็นปราสาทเต็มตาเลย
Peter Pan's Flight ที่โตเกียวดิสนีย์แลนด์นะครับรู้สึกเหมือนลอยจริงๆสนุกมากเลยครับมองลงไปข้างล่างเป็นเมืองลอนดอนเล็กๆสวยมากรายละเอียดน่ารักสุดๆอยู่ที่โตเกียวดิสนีย์แลนด์ครับกำลังนั่ง Splash Mountain เลยสนุกมากๆโอ้โหลงแล้วน้ำสาดเต็มหน้าแต่สนุกจริงๆครับเครื่องเล่นนี้คือสุดยอดเลยใครมาต้องลองให้ได้ยิ้มเฉยๆแล้วก็ไปต่อ Daring Journey Tokyo Disneyland ครับกำลังนั่ง Splash Mountain เลยสนุกมากๆโอ้โหลงแล้วน้ำสาดเต็มหน้าแต่สนุกจริงๆครับเครื่องเล่นนี้คือสุดยอดเลยใครมาต้องลองให้ได้ยิ้มเฉยๆแล้วก็ไปต่อ Tokyo's Daring Journey Canoes, Beaver Brothers Explorer canoes. We're about to head out. So excited. We're on the Beaver Brothers Explorer canoes right now. Let's paddle. Beaver Brothers Explorer.